Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa tabi'it tabi'ina ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri 'indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum, dzalikad dinul qayyim. Fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kaffatan kama yuqatiluna kaffah. Sadaqallahul azim. Sadewek yang hormati para pengelinsir, tokoh masyarakat, mamiq niniq, sanak bice, ibu tiang, natuan tiang, sai selapuq tuaq hadir leq taoq majelis niki. Mudah-mudahan pelungguh tiang niki leq bulan saq mulie, yaitu bulan Muharram, bulan saq temulieang siq Side Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki menjadi penambah amal jariah pelungguh tiang. Allah Subhanahu wa Ta'ala bebase dalam ayat saq baruq, Bapak Ibu, "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki bulan. Beduin bulan selama setahun niki araq 12 bulan. Pire, Bapak Ibu? Memapal 12 bulan niki? Mbe len mulai pertame? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Zulqa'dah, Zulhijjah, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, sampai Muharram, sampai Zulhijjah. Lamun bulan Masehi pire kelueq? Mbe hapalan bulan Masehi beke bulan Zulhijjah, beke bulan Hijriah? Oh, lebih hapalan Januari, Februari. Ye kembe, sebab ye taoq tegaji. Ndeq engkawi bulan Zulhijjah, ndeq engkawi bulan saq begaji, jaq ye taoq tegaji. Tanggal pire nani? Tanggal 5, oh, tao terima gaji. Nah, tanggal muda, nggih. Jadi, alhamdulillah, Bapak Ibu, pelungguh mangkin berada di bulan saq mulie gati, yaitu bulan Muharram. Ampun teparan bulan Muharram, karena bulan niki, ye taon teharaman beperang, ye taon teharaman bertumpah darah, sehingga dalam riwayat andin pun, leq Bani Israel laeq, leq kafir Quraisy, leq Mekah, sintan saq mulieang laloq bulan Muharram niki, Bapak Ibu, andin araq dengan toaq kanak ye mate amaqan pun ndeq naraq bani cegahan. Nah, niki salaqan masih kan. Laguq samara niki laloq entan-entan temulieang laloq siq dengan siq Bani Israel laloq. Maka demen tame Islam masa Khalifah Sayyidina Umar, mereka para sepakat musyawarah untuk menentukan tahun awal Hijriah niki mbe leq teparan. Bermusyawarah selapuq sahabat Nabi, dipimpin langsung oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Araq saq ngusulan, ileq temulai paran, ileq mulai Maulid Nabi. Ande araq saq ngusulan, Ini mulai lebaran tahun Hijriah niki pas ini beliau Isra Mi'raj. Ini lebaran tahun baru niki pas ini beliau hijrah dari kota Makkah menuju kota Madinah. Nah, jadi penentuan waktu niki hasil musyawarah akan ditentukan bahwa awal tahun baru niki mulai eleq mulai Safar Awal. Biaran Safar Awal niki Muharram niki. Mule laeq niki Safar Awal aran, Bapak Ibu. Safar Awal, Safar niki aran Safar Sani. Nah, teparan lah aran Muharram. Maka sampai mangkin Muharram niki adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alhamdulillah Bapak Ibu, mangkin bulan Muharram, bulan saq temulia laloq. Araq pire bulan saq temulia niki siq Allah? Araq empat. Nggih, saq pertame Rajab, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Jadi saq empat niki bede. Pelungguh mangkin ngaji leq bulan Muharram, bede bekeq lemaq bulan Safar, Bapak Ibu. Sai-sai saq puase lemaq leq pas tanggal 10 bulan Muharram, itu akan menjadi kafarat dose setahun. Ya, tahapusang dose setahun, nggih, Tuan. Dalam kitab niki, kitab Tanbihul Ghafilin aran niki, karangan Syekh Abu Laits As-Samarqandi, sebutkan tentang hadis-hadis keutamaan di bulan-bulan Muharram, khususnya leq tanggal 10 bulan Muharram, tersebut aran tanggal Asyura. Jadi kitab niki dalam riwayat, Bapak Ibu, demen wah jari kitab niki mun jauq ojok kota Madinah, mun tenaq ziarah. Mun dalam mimpi beliau niki bermimpi dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam mimpi niki Nabi mun demaq kitab niki siq Rasulullah. Demen demaq mun bace dari pertame, mun serbinah pertame sampai akhir. Demen wah bace, demen wah serbinah siq Rasulullah dalam riwayat niki, mun tutup lamun, ya mun beng Syekh Samarkandi itu, "Ya Al-Faqih," base Rasulullah. Ni Faqih, "Khudz kitabak," bait kitab ni. Nah, iya pun beliau niki karang kitab niki selalu mengatakan qalal faqih, mengatakan berkata Syekh Al-Faqih. Jadi karena beliau niki gelar yang paling disukai oleh Syekh Abu Laits As-Samarqandi adalah faqih. Dia mungkin beliau yang angkat diri kan. Napi artinya al-faqih niki? Dengan saq paham fikih. Dengan saq paham ngerti tentang seluk-beluk cara ibadah. Dia mungkin beliau yang angkat diri yang kena, "Hei faqih." Qalal faqih, tapi kini gelar yang diberikan oleh Rasulullah langsung. Maka beliau mengatakan, beliau mengatakan, Rasul mengatakan, "Khudz ya kitab, ya faqih, khudz kitab." Bait kitab. Nah, kini kitabnya, Bapak Ibu. Di dalam kitab niki disebut Nabi base Rasulullah. Dalam qala Abu Laits As-Samarqandi rahimahullahu taala, haddatsana Al-Hakimu Abu Hasan Ali bin Husain As-Sardari, haddatsana Abu Ja'fari Ahmad bin Hatim, haddatsana Ya'qub bin Jundub an Hamid ibn Adam an Habib bin Muhammad an abihi an Ibrahim As-Sa'idi an Maimunah bin Mahran an Abdullah ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala. Jadi Nabi base Abu Laits As-Samarqandi telah menceritakan kami oleh Hakim. Siapa Hakim itu? Bapaknya Hasan. Bapaknya Hasan itu Ali bin Husain As-Sardari, bangsa Sardari. Niki termasuk Syam niki Sardari ini. Terus beliau mengatakan, kami telah menerimanya juga dari Abu Ja'far Ahmad bin Hatim. Ahmad bin Hatim mengatakan, kami telah menerima hadis itu dari Yakub bin Jundub. Yakub bin Jundub mengatakan, kami telah menerimanya dari Hamid ibni Adam. Dia Nabi Adam kena niki ya. Kemudian Hamid bin Abdi Adam mengatakan, kami menerimanya dari Habib, anaknya Muhammad. Anak Muhammad itu anaknya abihi. Siapa namanya bapaknya tidak disebutkan. Dan bapaknya mengatakan, kami menerimanya dari Ibrahim As-Sogii. Kemudian Ibrahim As-Sogii menerima dari Maimun bin Mahran. Maimun bin Mahran menerima dari Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kemudian Sayyidina Ibnu Abbas mengatakan bebase, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bebase Sayyidina Rasulullah keutamaan bulan Muharram. Lamun dengan Wahabi, Salafi, ndeqn milih hadis-hadis saq terlalu muluk ganjaran niki, Bapak Ibu. Bid'ah doang, doif doang niki. Laguq niki li fadilil amal, adeq doif li fadilil amal. Laguq masih naq kediq laloq dan tetupaq, kuli laloq tetupaq pegawean sekediq. Nah, napi base Rasulillah, "Man shoma yauma Asyura minal Muharrami," sai-sai saq puase tanggal 10 bulan Muharram. Mangkin tanggal pire, Bapak Ibu? Tanggal 7. 7 atau 6 mangkin? Araq saq berenem, araq saq berpituq. Nah, mbe saq meyakini silaq. Ande mangkin yakin tanggal 7, berarti karing telu jelo, mangkin Sabtu. 7, 8, 9, 10. Selase jari. Nah, Selase jari. Laguq saq Selase niki mun bau jaq iringin leq tanggal sebelumnya atau sesudahnya. 9 atau 10, 10 ataupun 11. Kenapa maraq niki, Bapak Ibu? Ketika Rasulullah sampai di kota Madinah laeq, beliau mendapati orang-orang Bani Israel, orang-orang Yahudi niki puase. Maka napi base Rasulullah, "Yen kembe angkan dengan Yahudi niki puase?" base Rasulullah. "Oh, sebab kami niki, ya Rasulullah Muhammad, kami puasekan leq tanggal 10 niki, ie taun tebebasang, ie taun teselamatang Nabi Musa alaihissalam." Jadi Nabi Musa ini adalah nabinya Bani Israel. Oleh sebab niki, ie taun kepuase tiang karena saking agungnya bulan niki, saking mulianya bulan niki, saking bersyukurnya Bani Israel atas dibebaskannya Nabi Musa alaihissalam dari kejaran Fir'aun ketika dikejar oleh kaumnya Nabi Fir'aun laknatullah alaih dengan pasukan 1 juta orang, ie taun selamat Nabi Musa beserta pasukan Nabi Musa. Maka saking syukurnya kaum Bani Israel, maka kami berpuasa, ya Muhammad. Maka napi base Rasulullah, "Ana bi Musa aula minkum." Oh, saya, aku lebih afdal kepada Musa daripada kamu. Lamun meno jaq lemaq yaq puase ite. Nah, yaq puase meno jaq. Lagi pun dalam, tapi Tangkihul Qaul Hafiz disebutkan bahwa hadis niki, rencana Rasulullah niki yang menyebutkan bahwa lemaq meno jaq ite yaq puase. Maka niki masuk dalam hadis Hamiyah. Napi aran Hamiyah? Hamiyah niki rencana Rasulullah yang tidak tercapai. Ketika beliau 1 tahun sebelum meninggal dunia, beberapa bulan sebelum meninggal dunia, beliau pun berencana akan berpuasa. Riwayat lain mengatakan bahwa ini masuk dalam hadis Hamiyah karena ketika beliau 1 tahun akan meninggal dunia, beliau sampaikan kepada sahabatnya, "Lemaq puase." Tetapi karena belum sampai tahun berikutnya, beliau meninggal dunia di bulan Rabiul Awal, sehingga masuklah hadis ini ke dalam masuk kategori hadis Hamiyah, hadis yang masuk dalam rencana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Rasulullah bebase, napi base Rasulullah, "Man shoma yauma Asyura," sai-sai saq puase leq jelo Asyura, tanggal 10 minal Muharrami, daripada bulan Muharram, "A'tahullahu sawaba 10.000 malakin." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang icang tipaq dengan saq puase sejelo niki pahalen 10.000 malaikat. Masya Allah. Lueq ndeq niki? Oh, penoq padat, Bapak Ibu. Berarti yang ndeq tepuase lemaq tanggal 10, Bapak Ibu, terus bulan Ramadan ndeq tepuase nggih. Nah, kan 10.000 malaikat. Tetap kewajiban Ramadannya tetap, Bapak. Ini keutamaan di antara keutamaan besarnya karunia Allah kepada orang yang mengagungkan tanggal 10 bulan Muharram. Kebiakan kebeleq lalo upaq, anu, mana mungkin maraq niki. Nah, Bapak Ibu, karena saq upaq pelungguh tiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqen Pak Camat, ndeqen Pak Kadus, ndeqen Pak Lurah, Bupati, ndeqen Presiden. Tetapi Allah yang Maha Kaya. Andai selapuq manusia pun yaq nunas mulai zaman Nabi Adam sampai manusia terakhir di dunia niki, mun selapuq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekeq-sekeq penginding dengan tican siq Allah, maka napi base Rasulullah, itu tak ubahnya seperti orang yang memasukkan jarinya ke dalam lautan, mun angkat dan terus mun bisa begeritik niki tebagiq selapuq manusia. Nah, saq sise saq lautan niku, itulah yang masih tertinggal di khazanah Allah, yang masih disimpan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lamun tetican pahale saq beleq maraq niki, Bapak Ibu, wajar karena Allah saq ican pelungguh tiang niki pahale. Nah, lamun iye base Rasulullah, Pelungguh tiang tinggal lihat gawean doang. Nah, mangkin kesempatan ya gaweq mumpung masih sehat. Lamun pelungguh sami saq kuat puase, silaq puase laguq adin saq mun bau jaq siwaq 10 endah. Atau 10 11. Inti niki tanggal 10 laguq adin iringi siq siwaq atau tanggal 11. Andin kembe, andin ndeq bareng bekeq dengan Yahudi. Dengan Yahudi puase cuma sejelo doang. Tanggal 10 doang kan puase, ndeq siwaq, ndeq 11. Maka supaya tidak sama, karena bahasa Rasulullah, "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum." Jadi dia semaniki Rasulullah dang wah khawatir sama jelonya doang, bareng jelonya doang bekeq selain umat Muslim, Rasulullah niki den kayun, Bapak Ibu. Bareng jelo doang niki. Apalagi mangkin temun terot entan pengelampahan macam-macam, entan bepakian mun terot, entan segala macam tutur kata mun terot, entan bulu mun terot. Rasulullah jelo doang ya bareng bekeq dengan Yahudi, den kayun beliau niki. Nah, saking kehati-hatian diriq sebaik dengan niki membarengi cara doang jelo niki, maka itu akan disamakan tasabbuh bihim. Kena dengan kufar. Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Terus Nabi bahasa Rasulullah, "Wa man shama yauma Asyura minal Muharrami u'tiya sawabu 10.000 hajjin wa mu'tamarin wa 10.000 syahidin." Luar biasa. Sai-sai saq puase tanggal 10 bulan Muharram, yan tican siq Allah pahale puase, pahale 10.000 orang haji dan umrah. Masya Allah. Mudah-mudahan sehat ya Tuhan, nggih. Dendeq yang beketuan, nah, pokon, maksudnya beri lalu pahalen. Betina ni wah kepuase tanggal 10 lemaq berarti ndeq ke umroh. Tetap umroh ya Tuhan. Tetap musiaq daftar deh, nggih. Yang berangkat tanggal 7 tu selai lemaq. Tanggal 25 bulan September ke berangkat lamun kayun. Ya kiring. Nah, pasang niat. Biasa araq jual bangket araq sare doang. Mangkin sare haji niki pire sare niki? 14 juta, ni sampai bih 14 juta. Berangkat ojok Mekah, mulai maq, madiq entanak niki mau jari perkare doang niki. Tepesiaq siq anak jari. Lepas sare mau berangkat ojok Mekah ya Tuhan. Syukur masih sehat. Syukur masih sehat. Emang mudah sakit jaq kemeleq lalo haji. Karena kepeng tu, araq laguq sakit jengkuk ko ni. Juga sehat piran jendeq. Iya, bekodong sesehat nah Tuhan. Betenaq juga barang solah. Ya tenaq umroh pitu kali deh, Mak. Sakit jengkuk umroh. Hukum kuat. Nah, ya pun lebih-lebih jamaah insya Allah bulan Maulid berarti tak jatuhnya bulan Maulid ni. Di masa dendeq Maulid sekali ni kita Maulid Mekah Madinah lewat. Jadi, yang tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala dengan haji 10.000 haji dan umrah. Masya Allah. Lueq naran di, Bapak Ibu? Lueq. Oh. Rugi memang dia puase jelo Rebo, Selase Rebo. Puase mudah sehat, nggih. Andin tiang ndeq puase lemaq jelo Selase Rebo berembe. Mauq pahale masih betenaq tiang. Lemaq-lemaq araq penyilaq datang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pesilaq meroah, no, kok dagorokan bembeq, ek hadir. Ek hadir. Araq begorokan manok, sekung. Oh, laguq puase nani. Oh, mun puase jaq silaq jauhan siq keraru uleq. Bau masih ni. Laguq andeq ni puase, Bapak Ibu, berkah sebetenaq niki. Man dalla ala khairin kafa'ilih. Sai-sai sebetenaq maraq dengan gaweq sopoq kebaikan, make pade pahale ndeqke dengan semun tenaq. Nah, kebetenaq ngaji angkaq. Ilaq inaq ngaji, saiq ngaji base. Lemaq mate pelungguh sami, laguq masih dengan ngaji niki. Semun tenaq niki masih ngaji, masih ngeleq pahale. Nah, ie keutamaan dengan betenaq, Bapak Ibu. Insyaallah lemaq tanggal 10 ya puase nase nggih. Ande menyilaq malem-malem tuh menyilaq. Magrib-magrib niki. Nah, mun bau jaq, ya. Ndeqman juluq niki bareh. Araq ngelanjutin hadis niki. Nah. Jadi tanggal 10 niki keutamaan luar biase, ande maq besedekah Bapak Ibu. Dalam kaul ulama bebase niki araq 10. في يوم عاشوراء عشرا تتصل بها اثنتان ولها فضل نقل. صم صل صل زر عالما عق وارتحل رسل يتيما تصدق واغتسل وسع على الإيال قلم ظفرا وسورة الإخلاص قل ألفا تصل. مستفعل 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 مستفعل. Ie aran bahar kamil, Bapak Ibu, dalam bahar niki. Kamil. Dalam tanggal 10 basen ulama, في يوم عاشوراء عشر تتصل, ada 10 sangat penting untuk diperhatikan. Jadi bersanad. Ulama base dari pertame cerite jok ulama seni kedue, ketelu, terus riwayat niki ittasil bersambung sampai mangkin meterima. Napi niki? 10 niki, صم صل صل زر عالما عد وارتحل. Pertame puase. Nah, puase ndeq tesuruq malik niki. Tanggal 10 tesuruq puase. Nah, sai saq ndeqman kodok puase Ramadan, bau niatan due masih. Ya, kodok puase Ramadan, bikin puase tanggal 10 bulan Muharram. Nah, laguq ndeq kanggo molaq. Laguq lamun puase tanggal 10 bulan Muharram, puase sunah niki jaq. Ade jam 10, buat puase ne kelemaq. Muaraq udah ngat roah, roah, bekelor maut pahale. Laguq lamun niat kodok jadi ganggu Bapak Ibu. Sampai magrib harus sesiang. Jadi sesuruq puase صم. Kemudian صل. صل niki kerisaq sembahyang. Tanggal 10 niki ya tersiri pebagus sembahyang Bapak Ibu. Qobliyah, ba'diyah, isyraq, duha, tahajud, hajat, taubat, perhatian. Niki sembahyang wajib terutama dendeq dia sembahyang secara berjamaah. Perhatian sembahyang secara berjamaah. Nah, perhatian. صل زر عالما, kemudian selanjutnya napi? Lalu ziarah, silaturahim. Nah, mangkin ngaji niki termasuk silaturahim maraq niki. Bedait, bete len araq isiq Renteng, araq eleq Kelui, araq eleq Gonjak, Tenganan, araq eleq Derwis, araq eleq Kuang Rundun. Kuang Rundun ya lueq ne sekediq ni. Lueq nggih. Aran ijau tao Kuang Rundun ya. Jauhan Kuang Rundun ya. Ande nekedian wajah. صل زر عالما, kemudian silaturahim, زر عالما, kemudian lumbar lalu ziarah dengan alim. Ngaji wah niki jaq. Jadi mangkin ande melumbar Jogja ring jelo Rebo, niki pas sekali niki. Emaq jelo Rebo tanggal 10 nggih? 10 11. Nah, ke 11 puase 11, 10 11. Nah, 9, 10 11 atau 10 11 atau 9 10. Nah, lumbar. Mot ngaji jaq sekaligus niki juga ziarah juga dengan alim. Sekaligus niki maut due hikmat, mben maut ziarah, mben maut ngaji endah. Kemudian عد وارتحل, kemudian selanjutnya becelaq. Nah, tanggal 10 lemaq becelaq. Sai saq ndeq bedoe celaq jaq bale lumbar. Lah posokang siq spidol. Atau simbuh mau masih. Sipat baun, pokokn celaq. Iktihal. Kelaq laeq tiang lamun leq Banten pas tanggal 10 bulan Muharram, kiai tiang niki selalu mecelaq. Muk teleq tiang niki pas tanggal 10 niki selalu bereng penyerminan beliau niki pas mecelaq wah jelas niki. Jadi ite masih nirut teteh, girang becelaq laeq tiang niki. Cuma bapak saq istri-istri masih becelaq bae. Terserah napi uni dengan saq kerem-kerem ya, baru bajang mama kakek nanti. Para ni nine doang sunat celaq, mame pun sunat becelaq. Rasulullah beliau lahir dalam keadaan wah becelaq rupa nentang penyerminan beliau. Wah tesunat, mbin wangi. Laguq tetep beliau niki becelaq. Sebab sunah untuk menerangi mata. Araq anje celaq yang sebungkus dari Bali, sai saq kayun jaq silaq niki lumba. Laguq ya pemeneq doang, seret, seret, seret. Angkang nggih, emaq tanggal 10 niki lumbar. Sunat niki tanggal 10, mangkin jaq. Mau tebeng mangkin jaq ndeq tao, harus selueq tebeng, mun ni sekediq. Mun tanggal 10 kan kali ceretan seret ni, nah, wah terus oleh ceret, oleh. Nah, niki yang semal sebutan selawat 10 bahasa niki ya. Nah, niki sunah Bapak Ibu ya. Sunah ada becelaq. Ane seterang penyerminan. Lamun dia araq celaq, bau si spidol. Ah, coret. Spidol. Nggih. Atau pensil dije niki ya kawih niki. Coret. Nah. Nah, pokok sewerang maju silaq. Insyaallah napi semua niatan yat mau. Nah, sebab dia naraq iya mun kawih pada maraq besiwak Bapak Ibu. Besiwak niki saking afdol lalu si baginda Nabi beliau berbahasa, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwakin inda kulli sholatin." Andai nanti tidak memberatkan, andai nanti berat tipaq umat kaku bahasa Rasulullah, maka pasti yak perintah, yak kewajiban setiap penyagawe sembahyang harus gawe siwak. Laguq iya berat. Maka laguq sunah muakkad. Ya pun andai tande boleh siwak. Napi taq berat? Pertama berat niki tamalin taq berat. Lamun berat jauh jendek, berat jauh mesang kan siwak niki kan. Dia sang pungguq anjak. Laguq kadang-kadang baru kantong sekali cawih mari wah telang wah. Ya, itu berat niki. Ndeq mah dengan-dengan toaq laeq niki, mun dengan toaq laeq niki sampai bereng siwak mun tali niki tesebeh. Sampai karing 10 senti masih peliharaan, sebab mun tali ya. Ite jaq tao lu gene maraq niki kan. Artinya Bapak Ibu, ane naraq siwak berembe, bau kawih saq lain kasar-kasar kawih. Misal bonsai atau pohon zaitun. Ane ndeq naraq, lamun naraq imem, saq kasar-kasar, iye gosok-gosok. Ane ndeq araq kelambi, ujung kelambi pemeneq. Saking napi aran niki mau pale siwak mah. Mau kambut bau laguq semalam jauh kambut ndeq. Piaq laguq solah-solah nggih. Okir solah-solah tama anjuk spidol mu iye. Bau masih kambut. Tapi maraq niki. Kelambi doang Bapak Ibu, ujung kelambi lamun araq siwak masih bau pahale siwak. Nah, telekung masih bau. Saking afdol. Ya. Aka pandan sire masih bagus niki aka pandan. Bonsai aka pandan. Inti Bapak Ibu pokok milih pokok kayun araq daun jalan. Laguq niki sisa kurang angen mu. Kurang perhatian. Nabi bahasa Rasulullah, "Sholatum bisiwakin afdalu min sab'ina sholatin bighairi siwakin." Sembahyang saq kawih siwak itu lebih afdal 70 kali lipat daripada orang yang sholat tanpa siwak. 70 kali lipat lain kelebihan Bapak Ibu. 70. Sekalian sembahyang kawih siwak, dikit dengan 70 nganjang niki sembahyang zuhur, lebih afdalan pelungguh sesekeq niki besiwak. Iya keutamaan niki. Laguq sira kurang perhatian. Tebeng bae hadiah leq Mekah, tebeng siwak. X siwak. X ini. Kurang semangat. Pada siwak niki Mekah yang tejauq mo ye. Alhamdulillah. Mulai kan syukur jong siwak kan. Makin jaq kurang syukur ente biang siwak. Nah, kadang ya kayu arak kadang. Arak. Arak niki arak salah tiang niki langan bawaq niki. Dan bau tebau ya harus sepeleng. Nah, jadi dendeq teringkas iki, kayu arak niki napi pun arak. Arak baru niki ande naq kambut isin bau masih. Sampai-sampai ujung-ujung keliq kelambi niki masih mendapatkan pahala sunnah bersiwak, Bapak Ibu. Nah, jadi pokok milih. 70 kali lipat lain keutamaan dengan saq bersiwak, bagi dengan saq ndeq besi. Keutamaan yang paling utama dalam hadis disebutkan, sai-sai saq istiqomah bersiwak, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq pas sakaratul maut akan dimudahkan dia mengucap kalimat thayyibah. Niki keutamaan yang paling besar. Allah akan mudahkan ketika ke sakaratul maut, dia akan dimudahkan mampu mengucap kalimat thayyibah. Artinya dia meninggal dunia dalam keadaan iman Islam. Perhatian niki. Ya masih, Bapak saya ingat ya, baru bersiwak, Bapak sendiri ingat ya lupa. Kadang pas sembahyang zuhur lah, kelambi saniki mau kawin, kalau siwak, bare asar lain mau kawin kelambi, boya-boya, milih siwak pada kelambi lain. Nah, itu berat. Nah, mufti Haji kalau jangan napi ini dengar lo. Kemudian napi Bapak Ibu? Rasul yatiman tasaddaq wattasil. Rasul yatiman sah. Anak ulun, anak yatim kamu usapkan. Jadi, maq tanggal 10 niki ya pun nyuken sugih anak-anak yatim niki nah tuan. Macam lain tejauq leq kelemaq tejauq bupati, kantor bupati, Masjid Agung, oleh-oleh dina susah ruan. Senang sebab kepeng penoq bedoe. Nah, jadi anak yatim sunat atau usap ulun. Laguq dendeq usap penoq ina tuan. Ni lain baik ni, ni. Emen datang menusap aneh bejorak tu ni. Beng kepeng ati ni. Pecemoh. Lamun tao usap ulu mode makan kepeng ni, disanggup sekolah ni, keseneng terus ina tuan ni, teman. Sunah ni. Ie mawinan, "Man masaha ra'sa yatimin yauma Asyura minal Muharram, rafa'allahu bi kulli sya'ratin darajatan." Sai-sai saq usap ulun anak yatim tanggal 10 bulan Muharram, maka setiap satu rambut daripada anak yatim saq menusap niki, yang tangkat derajat, satu rambut satu derajat. Pire bulun anak yatim niki? Timan botak niki bedoe bulu, ya. Hitung dengan bedoe bulu penoq, pire jute ndeq taun keluiq, ya. Basen Abu Nawas jaq ulun anak, bulun anak yatim niki 5 jute kurang sekeq isiq, ndeq percaye hitung bayarne. Oh, Abu Nawas. 5 jute kurang sekeq. Hai, embe, tetu jaq Abu Nawas, naro-naro sit. Kamu ndeq percaye tuan je, hitung dia aneh. Ngalah sampai naro sit. Dan banding itu, piran sesi coba. Bulu, anak bulu sekeq ulu niki pire jute kepenoq, iye empuruk. Dari 5 jute kurang sekeq. Jadi, ra'sul yatim mamsah. Ulun anak yatim kamu usap. Usap aneh. Ni kepeng anak jari sembeli bakso. Deh, kepeng. Sunat niki Bapak Ibu. Kemudian tasaddaq, kamu bersedekah. Nah, lemaq tanggal 10 bulan Muharram, napi saq kayun pelungguh sami siq bersedekah, bersedekah ina tuan. Mungkin leq santri-santri leq niki lemaq ya tenaqan. Bersedekah pada-pada 10.000. Ada yang saq paham bahwa tanggal 10 bulan Muharram itu bulan yang mulia, kita tersuruh bersedekah, ande terlatih, ya. Lemaq, ande naq kayun ibu-ibu niki, tenaq santri, para santri, para anak-anak niki, ya, nyumbang pada 10, pada 20, oh, lemaq isi beli jaje kan snack, mesuruh bagiin terus keliling niki. Mengkayun. Untuk melatih supaya anak itu terbiasa bersedekah. Minimal 10 misal. Atau ndeq boleh 10, 5.000. Napi basen Rasul, ulama endah, Bapak Ibu, tasaddaq waqtasil, mandi endah. Suruh mandi, tanggal 10 kan tetep mandi ya. Laguq di lair, di luar mandi, mandi wajib, Bapak Ibu, ini sebut mandi yang wajib ya niki. Di luar mandi wajib. Waqtasil, mandi tobat, mandi taharah napi ja. Pokok niat mandi 10 Muharram. Berembe entan mandi, oh, terserah berembe entan nyebrung, terserah, pokok mandi. Laguq sunah Nabi niki lamun mandi beliau niki, Bapak Ibu, mensiram jengkung saq kanan, inggas niki baru jengkung saq kiri. Inggas niki king saq kanan, baru king saq kiri. Inggas niki toaq saq kanan sampai bawaq, baru toaq saq kiri, baru ulu selapuq. Itu sunah Nabi kamu mandi. Anin kembe, anin saq bagus, netral, jasad, darah niki ndeq saq langsung demen baru tuis, langsung nyelem, langsung nyebrung jok telage, itu bahaya. Banyak pori-pori sel-sel darah itu yang pecah gara-gara tidak tertib cara mandinya. Kelemaq-lemaq harus dari awal dipebasaqan julu. Anin saq masuk, apa, cuaca panas niki dah sekediq dan telang. Mun kelemaq niki nyeken panas awak, Bapak Ibu, yang pun leleq sekediq-kediq entan. Lamun iye entan tetep mandi, jaq kelemaq langsung nyebrung kelemaq terus, nah niki bahaya. Becat stroke kelemaq niki akibatnya. Ya pun enak-enak cara mandi. Antin, naik julu kanan baru kiri, enak-enak. King kanan baru kiri, enak-enak. Baru pundak kanan kiri, baru ulu setelah terakhir ini. Nah, kemudian, wa wasi' 'alal iyali qallim dzufran. Kemudian selanjut, ni kesempatan niki buat keluarga bapak-bapak selaki-laki, ya. Tanggal 10 niki sunah dianjurkan, pas tanggal 10 niki beda entan ican beng sebiniqan bije jari niki nafkah. Penoqan ten beng lemaq jaq. Napi hikmahan? Sai-sai saq beng perluas nafkah jok keluarga anak jari pas tanggal 10 niki, maka selama setahun niki ndeq ican pakir dengan niki. Ingat bapak-bapak niki, nggih, cemoh niki ibu niki. Adeq biase empat jelo entan beng 100.000. Nah, pas tanggal 10 niki lemaq lueqan entan bebeng. Dendeq kurangi malik, 50 mun beng siri. Nah, satak, 300. Khusus jelo niki, Bapak Ibu, tanggal 10 niki, penting niki. Adeq saq selama setahun niki Allah mudahkan rezeki, ya. Niki tetikan pakir siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Asing ndeq kewajiban pelungguh niki beng mame ja. Mun ndeq bedoe ja nyinggaq, beda nyinggaq. Nyinggaq kok. Sebab memberikan nafkah itu hukumnya wajib. Ndeq pelungguh saq beng mame ja niki nah, Tuan. Nah, kecuali lamun pelungguh beng nyinggaq. Ni, amaq kakaq sing sedekah bije jari niki mebeng nyinggaq 100.000 ni. Nah, atas nama akad nyinggaq laguq. Ndeq, bukan atas nama nafkah. Saq wajib menafkahkan itu orang laki-laki, bukan wanita. Niki ya sedekah lain niki. Lahir batin, zohir, segala macam. Nah, jadi pas tanggal 10 niki. Nah, jadi amun kayun pelungguh sami bapak-bapak niki, ane selama setahun niki temurang rezeki, ndeq tican pakir, maka buktikan niki. Tanggal 10 lemaq pelebihan nafkah bije jari ini. Kemudian qallim dzufran, kemudian terakhir, selanjutnya Bapak Ibu, pelang kungkuq aja. Tanggal 10 lemaq sebilu-bilu kungkuq niki dendeq anyam. Pelang. Beraturan berbeda pelang kungkuq. Sunah pelang kungkuq niki ada. Telunjuk kiri, tengah, baru sadiki, baru kanan, baru kiri. Ane sampurang, baru kiri. Lamun naik berembe, naik niki leq kelingking kanan sampai kelingking kiri. Terus dari kanan sampai kiri. Nah, sampai niki tetatur siq para ulama, Bapak Ibu, potong kuku pun wah araq tertib, wah araq care. Terus yang terakhir, Bapak Ibu, Suratul Ikhlasi qul alfan tasil, membaca surat Ikhlas lamun bau jaq 1000. Pire jam? 2 jam mungkin. Bersama bismillahnya. Jadi 1000 baca, bau kredit masih. Mulai maghrib tanggal 10 niki baca satak. Kemudian isya satak, subuh satak, zuhur satak, asar satak. Pira jari? 1000. Nah, lamun ndeq siap sanggup. Nah, niki ndeq sanggup langsung 1000 niki jaq dikredit aja nggih, adin saq tau satak.